Чун фад кӀанзавайди я мярекатдиз чи хуьруьн муниципальное образование Эминхуьруьн главади вичин отчёт авунин вопросар аваз. Ну, гьакӀ вахт виликамаз ийидалди за куь танишрин къенин чи атанвай, участвовать инсанрихъ галаз вужар ятӀа. Так, атанва чи собраниедиз, чи мярекатдиз чи Мусульман-Стальский райондин муниципальное образованиедин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, атанва гражданский оборонадин чӀехи представитель Султанамедов Тарлан Межидович. Гьадан гъейри са авай я, юлдашар, къе чи собраниеда участвоватьзава гьакӀни депутатский корпусди, участвоватьзава хуьруьн образованиедин представительди, медицинский учреждениедин представительди, культурадин работникри, депутатский корпусди, духовенстводи, приглашатьнавай тир районный собраниедин депутатдиз гьада. Так, представители общественности, спортдин школадин представителар и общественностдин организация, общественныйдин патай атанвай представителар, гьабурулайни са авай я, авай тир чаз приглашатьнавай тир участковый уполномоченный авазва, пожалуйста, вуна и представители средств информации. Чи кӀвалах икьван башламишин, чна сифтени-сифте язва алай собраниедал и повестка дня утвердитьна кӀанда. Повестка днядал заз ава кьве вопрос чна обсуждатьна кӀанзава. Сад лагьайди, повестка дня об исполнении бюджета администрации сельского собрания село Эминхуьр за 20-й год. Ответчик, докладчик язва чи глава сельского образования Юзбеков Сабир Гасанбекович. И второй язва разные вопросы. Повестка днядик кутада азад матаман. Куьруь жен повестка дня. Я, кто за эту повестку дня, прошу голосовать. Против, воздержавшиеся? Нет. Авачирла чна чи сад лагьай вопрос обсуждать авун патал гаф гун чи муниципальное образованиедин чӀехидаз, чи хуьруьн сельское поселение Эминхуьруьн. Так, гьадаз гаф гуда, и Юзбеков Сабир стхадиз, гьада вичин выступ авурай, отчёт авурай. Точно я буду. Гьуьрметлу хуьруьн жемятар ва гьуьрметлу райондин кьил Нариман Шамсудинович, Тарлан Межидович ва хуьруьн учреждениедин руководителар. Къе отчёт гузва хуьруьн вилик, райондин вилик по исполнению бюджета администрации сельского поселения село Эминхуьр за 2020 год. Первоочередная задача администрации сельских поселений — это решение вопросов местного значения и исполнение полномочий, предусмотренных 131-м федеральным законом об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации и Уставом сельских поселений. В 2020 году перед администрацией сельских поселений была поставлена задача расширения налогооблагаемой базы, доводить до каждого жителя села, являющимся потенциальным плательщиком налогов, что прежде всего местные налоги являются одним из источников формирования бюджета сельских поселений. Поступление налогов. Собственный доход в бюджет сельских поселений в 2020 году поступил в сумме 1 миллион 321 тысяч 700 рублей. При плановых назначениях 1 миллион 337 тысяч 500 рублей. 98,8 целых. В суммарном выражении 16 тысяч 300 рублей меньше плана. План чаз авай тир собственный доход 1 миллионни 337 агъзурни 500 манат, а чна кӀватӀнава 1 миллионни 321 агъзурни 700 манат. Вучиз лагьайтӀа 16 агъзурни 300 манат пул чна шазалай, вичин собственный доходдилай тӀимил кӀватӀна пул. Ганва чи халкьди ма. В разрезе налогов. Подоходный налог составляет 4,2% от общего числа собственных доходов. Налог на доходы физических лиц при годовых назначениях в сумме 48 500 рублей. Поступил в бюджет 55 800 рублей. 115% выполнено. Поступило на 7300 рублей больше годовых назначений. Исполнение плановых назначений на 2020 года обусловлено увеличением минимальный размер оплаты труда с увеличением заработной платы в бюджетной сфере, перевыполнением плановых назначений по неформальной занятости. Единый сельхозналог при плане 19 тысяч рублей, фактически поступило 6900 рублей. Исполнение плановых назначений составляет 36,3%. Недопоступило в бюджет 12 100 рублей меньше плановых назначений. Налог на имущество физических лиц составляет 22,1% от общего числа собственных доходов. При плане 450 тысяч рублей в бюджет поступило 292 700 рублей, 65% от годового плана. Собрано на 157 300 рублей, на то меньше из-за уменьшения кадастровой стоимости имущественного налога на 2020 году. План не смогли выполнить, годовой план по собственным средствам. Земельный налог составляет 45,6% от общего числа собственных доходов. При плане 530 тысяч рублей в бюджет поступило 603 тысячи рублей. Плановое назначение исполнено на 113%. Собрано больше на сумму 73 тысячи рублей. Неналоговые доходы составляют 27,5% от общей суммы собственных доходов. Плановое назначение исполнено на 125%. При плане 290 тысяч рублей поступило в бюджет 363 300 рублей. Собрано на 73 300 рублей больше годового плана. Ликвидация задолженности. На 01.01.2020 года по сельским поселениям сумма задолженности по имущественным налогам составляла 811 тысяч рублей. В результате проведённых мероприятий на 01.01.2021 года в общем бюджет поступил 321 тысяч рублей. Список граждан были у нас двойники, отсутствующие, умершие и пенсионеры. Представлены МРИО ФНС номер 2 по Республике Дагестан. Федеральная налоговая служба, да, была? Исполнение местного бюджета за 2020 год. Все доходы поступило у нас в бюджет 4 миллиона 628 тысяч 969 рублей. Из них дотации 2 миллиона 483 тысячи 392 рублей. Субвенции по воинскому учёту 238 тысяч рублей. Средства, передаваемые в бюджет муниципального района на исполнение полномочий в сфере культуры, 585 818 рублей. Собственные средства у нас, собственный доход, 1 миллион 321 тысяч 759 рублей. Из них НДФЛ 55 797 рублей. Налог на имущество физических лиц 292 691 рублей. Земельный налог 603 067 рублей. Единый сельхозный налог 6915 рублей. Неналоговые доходы, это аренда, да, 363 289 рублей. Остатки на 01.01.2020 году 66 866 рублей. Исполнение местного бюджета за 2020 года, все израсходовано, 4 миллиона 686 тысяч 69 рублей. Из них 1 миллион 145 тысяч 737 рублей заработная плата. 341 тысячи налог в федеральный бюджет. 636 845 рублей работники по договору. Оплата налог в федеральный бюджет. Услуги у нас. 10 332 рубля интернет услуги сайта. 17 636 рублей за газ. 145 345 рублей уличное освещение. 585 818 рублей субвенции на выполнение муниципальных заданий сельский дом культуры Эминхуьр. 174 500 рублей межевые планы, из них 88 500 рублей задолженность был у нас в 2019 году за контейнерные площадки. 17 тысяч центр гигиены и эпидемиологии в городе Дербент. 11 426 рублей за проверку сметной документации на предмет достоверности. 15 тысяч рублей обновление программы 1С. 6557 рублей подписка газет. 3400 создание электронной цифровой подпись. 7580 рублей обновление «Парус». 4018 рублей изготовление аншлагов, баннеров. Налоги наши. 4536 рублей налог имущественный наш. 8000 рублей налог водный, 146 500 рублей налог земельный. Работа наша, то, что делалось в бюджете. 24 500 рублей ремонт административных зданий села. 50 тысяч рублей вывоз ТБО ООО «Касумкент сервис». 323 736 рублей на строительство ЛЭП, линий электропередач. 21 750 рублей обрезка, валка аварийных деревьев, сухих веток, кустарников у нас было по трассе федеральной. 88 389 рублей механизированная разработка, перевозка грунта. 173 257 рублей очистка внутрихозяйственного канала. 239 392 рубля гравирование. 8700 рублей изготовление и установка щитов. Это насчёт мусорки, это было щиты. Канцтовары, канцелярские товары, приобретение строительский материал, основные средства. 102 187 рублей трубы асбестцементные, строительные материалы, светильник, уличное освещение. 44 145 рублей канцелярские товары. 87 485 рублей приобретение основных средств, принтер, ноутбук и прочее. 220 410 рублей выборы депутата СП. 10 800 рублей компенсация за использование личных авто в служебных целях. И там школьный, военный абур тухузва, жуван абур, машинди расходар. 10 тысяч они сказали. И 10 тысяч рублей штраф Роспотребнадзор. Всего расходов 4 миллиона 686 тысяч 69 рублей. Остаток на 01.01.2021 году 9766 рублей. Проведенные работы по инвентаризации объектов недвижимого имущества по хозяйственному учёту, количество земельных участков, выделенных под индивидуальных жилищное строение, расположение на территории сельских поселений составляет 1780 земельных участков. Из них зарегистрировано право собственности 1580 земельных участков. В 2020 году зарегистрировано 16 земельных участков на право, а 125 земельных участков на 37-м участке не регистрируют МФЦ и Росреестр. Внесены изменения в сведения о земельных участках, являющихся объектом налогообложения, необходимых для отчисления земельного налога путём использования программы продукта «Парус», муниципальный учёт. Объекты капитального строительства, согласно по хозяйственному учёту, составляют 800 объектов. Из них зарегистрировано право собственности 690 объектов. Капитальное строительство. 20 объектов капитального строительства зарегистрировано право собственности. 41 объектов капитального строительства хозяев находится за пределами Республики Дагестан. Проведена работа по выявлению объектов недвижимости, в том же числе несовершенного строительства, выявлено четыре объекта с целью установления их фактического использования и регистрации прав собственности. Всего на территории сельских поселений 146 арендаторов. Список арендаторов на 2020 год уточнён, представлен Управлению финансовой экономики Сулейман-Стальский район. С пяти арендаторами заключены дополнительные соглашения, а с остальными ведётся работа по заключению дополнительных соглашений к ранее заключённым договорам. В целях дальнейшей актуализации недвижимого имущества проведена работа по оформлению земельных участков в муниципальную собственность. Администрацией сельских поселений завершены работы по регистрации прав собственности, внутрихозяйственной дороги, на земельный участок СП, мечеть, сквер, две кладбища под мусорный контейнер, восемь площадки под право собственности уже сделали. В настоящее время ведётся работа по регистрации прав собственности на здание АСП и мечеть. Составленный реестр земель сельхозназначения прилагается. На территории АСП отсутствуют земельные участки, используемые не по целевому назначению. Ежемесячно проводится выгрузка резервной копии на земельные участки, объекты капитального строительства по программе «Парус». ЖКХ, по благоустройству, имущественные и земельные вопросы. Подготовлены, утверждены правила землепользования и землеустройства сельских поселений, утверждён генеральный план территории сельских поселений. Установлены приборы ночного освещения на улицах селения Эминхуьр. АСП оказывает содействие региональному оператору в сборе платежей с населения за сбор, вывоз твёрдых коммунальных отходов. В населённом пункте селения Эминхуьр регулярно проводят субботники по очистке от мусора территории кладбища, ремонт гравированных улиц, очистка каналов сельских поселений, ремонт водопроводных линий. Администрация сельских поселений проведены мероприятия по приведению качества питьевой воды санитарным требованиям. Разработана, утверждена схема водоснабжения, водоотведения. Разработана, согласована программа производственного контроля питьевой воды. Завершены мероприятия по адресной характеристике, внесения их в ФИАС. На территории сельских поселений были проведены мероприятия по выявлению и принятию на баланс бесхозного имущества, и в результате бесхозного имущества не выявлено. Участие сельских поселений в государственных муниципальных программах, пользуясь случаем, хочу поблагодарить главу района Абдулмуталибова Наримана Шамсудиновича за оказываемую помощь сельским поселениям. Благодаря совместной работе в 2020 году завершены строительство мини-футбольного поля и сквер в селении Эминхуьр. Выполнена работа более 1 километр 100, очищенный внутрихозяйственный канал по улице Терешкова. Организован вывоз мусора четыре раза в месяц. Санитарная уборка территории сельских поселений, мусорная свалка. Провели ремонт внутрихозяйственной водопроводной сети по улице Салихова, Терешкова, Агасиева. Провели гравированную работу по улице Саида Ахмедова, Джалалдина Ахмедова и проложен труб асбестно-цементный пять штук, диаметр 400 миллиметров. Совместно с жителями села провели линии электропередач более 1 километр по улице Сулеймана Селимова, Абдурахманова и Велибекова, и Саида Ахмедова, Джалалдина Ахмедова. Муниципальные услуги, оказываемые администрацией сельских поселений, на 2020 году рассмотрено восемь обращений граждан. Выдано 83 выписки из похозяйственной книги. Выдано 488 справок о составе семьи и иные справки. Ведётся работа по привлечению меценатов-выходцев из села к финансированию проекта социально-экономического развития поселения. В мечети села Эминхуьр функционируют приборы массового оповещения. Улучшена работа по качественному наполнению сайта сельских поселений. Выделен кабинет для участкового уполномоченного по сельскому поселению. На территории сельских поселений на учёте в правоохранительных органах состоит 80 жителей села. Проводятся профилактические беседы с выделенной категорией граждан, а также с их родственниками. Протокольные поручения исполняются. План работы АСП село Эминхуьр на 2021 год. Очистка внутрихозяйственных оросительных каналов более 1500 метров, гравирование улиц, организовать сбор-вывоз ТБО, твёрдых бытовых отходов, ремонт порывов внутрихозяйственной водопроводной линии, санитарная очистка территории сельских поселений, уборка несанкционированных свалок на территории сельских поселений, ямочных ремонт внутрихозяйственной дороги. Администрация сельских поселений села Эминхуьр рассмотреть все обращения граждан и письма жителей сельских поселений, находящихся в ведении органов местного самоуправления поселений в сфере благоустройства, образования, культуры и спорта. Для информирования населения о деятельности администрации поселений используется официальный сайт администрации, где размещены нормативные документы, график приёма граждан. Информация сайта регулярно обновляется, что позволяет держать в курсе население о тех событиях и мероприятиях, которые проводятся в поселении. Коллектив сельский дом культуры Эминхуьр проводит работу согласно муниципальному заданию на 2020 год организовывать различные культурно-массовые мероприятия, посвящённым памятным датам и праздникам. Администрацией сельских поселений принимаются все меры для решения поставленных задач, для решения основных вопросов жизнеобеспечения жителей нашего поселения. Все работы были и будут направлены на улучшение качества жизни нашего села. На заключение хочу говорить, мы все понимаем, что есть вопросы, которые можно решить сегодня и сейчас, и есть вопросы, которые требуются долговременной перспективы. Органы местного самоуправления сельских поселений всегда готовы прислушиваться к советам жителей, помогать в решении проблем, но мы и также рассчитываем на поддержку самих жителей нашего поселения, на ваше деятельное участие в обновлении всех сторон жизни нашего муниципального образования, на вашу гражданскую инициативу, на вашу заинтересованность, каким будет поселение уже завтра и сегодня, уверен, что мы всегда сможем сделать нашу жизнь достойной, а сельские поселения уютным, процветающим. Мы, администрация сельских поселений села Эминхуьр, понимаем все проблемы и задачи, которые стоят перед сельским поселением. Спасибо за внимание. Глава сельского поселения Узбеков Сабир Гасанбекович. Есть ли вопросы? Чи доклад куьтягьна глава администрации, квез суалар гудай вопросар аваз хьана хьуй, большинстве. Но са кӀвалах учитывать кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. Рахадайбуру по существу куьрелди вичин мнение лагьана кӀанда. Выступающийриз регламент гьа гьайиф хьи установить ийиз хьанач, регламент выступающийриз 5 минут, лап нормальный. Вучиз лагьайтӀа 5 минут вичин мысль лугьуз чидай кас тагайда, 5 сятдин лугьуз жедай туш. По существу лагьана 5 минут вичин лугьуз ахьтин. Так, суалар, пожалуйста, квез низ аватӀа. Гасанбекович, и са кьве ана за умеда акцентировать жеда. И решение протокольных поручений авазва, ну, заседание безопасности Республики Дагестан. А гьабуру са информацияни отчётдик квач. Об исполнении поручений. Кьве лагьайди по пожарной безопасности и по чрезвычайным ситуациям, какая работа вам ведётся и что для этого делается, им квач. Ибур кьведни алай вахтунда актуальный момент, вопросар я. И дуьньядин гьаларни по чрезвычайным ситуациям акьван ихьтин амазвай туш, ахьтин вахтар акваз ихьтин. И опасный период, пожароопасный период ихьтин моментар. И гьабур куьне учитывать авунач. И кьве лагьайди резервный фонд, куь сельское поселениеда куьне предусмотреть квазва финансовые средства, квез еженедельно за электронкаяр рахкурзава письмояр о том, что цӀийи жезвай дегишвилер законра, гьихьтин кӀвалахар куьне чкайра тухвана кӀанзаватӀа, федеральный закон, 68-й федеральный закон по пожарной безопасности, по местному самоуправлению, 15-й пунктуна статьяда куьне предусмотреть квазва и кӀвалахар вири. Куьне гьа кӀвалахар отчётдиз садани и кутунвач вообще и по пожарной безопасности, по чрезвычайной ситуации, техногенного характера, и по решению протокольных заседаний. Исятда зи вилик квез квазва, Эминхуьр пуд решение протокол внеочередного заседания Совета безопасности Республики Дагестан от 2 июня 2020 года, номер 7-05/2, вопрос 3, пункт 4, срок прошлого года до 1 августа аваз тир, Эминхуьре кьиле тухванвач. Алахъзава решение Координационного совещания по обеспечению правопорядка в Республике Дагестан, гьам тухванвач. И пуд протоколдани санани куьне я тухванвач, я куьне АТК-ди жавабни ганвач. Жаваб ганвач, а? Жавабни ганвач. Гьакӏ тӀалабда, мад сефер отчётда, куь бюджетда гьа и кӀвалахриз особое внимание гуда. Вучиз лагьайтӀа ийизвай кӀвалахар вири ихьтин кӀватӀарнишан хуьн патал и кӀвалахар авун кӀанда. Гьакӏ ибурни отчётда къалурнавач. Хуьре гьар жуьредин ванер ава, СейидкӀен-ДаркӀуш линиядиз чун квач лугьуз. Инал глава райондин Нариман Шамсудинович ава, им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, районда хъсан кӀвалахар тухузвайди, са шумуд хуьре асфальт цана, вун чаз телевизорда авун къвезва. Са вахтундани чи хуьриз ихьтин внимание ганвай кӀвалах, например, за чизвай туш. Гьахьтин план квез гвани, гвачни? Ваз гьа кӀвалах чизвани, чизвани, кутунвани, кутуначни? Арендаторрикай рахана. За са 15 йис я са гьа чил гваз. Совхоздай гайиди, Аламишинский совхоздай, ГУП Аламишинскийдай гайиди я. Заз кӀанда гьам гила переоформить хъийиз собственностдиз. Зи заявление авайди советда, за гьа кӀвалах кьиле тухуз жедач. Чиз, заз суалриз жавабар гуда. Ахпа, мад вуч лугьуз кӀанзава заз. Гила за идаз къимет ганвани ам мир куьне. Регьберар чаз гзаф хьанвайди и хуьре. Но ихьтин кӀвалахзавай кас заз, например, зи 75, 15 йис я, садрани акунвай туш. Йифиз мумкин я гьам ахваралди фин. Багъишламиша, хъуьруьнар туш, лап рикӀяй рикӀиз лугьузвайди. КӀвалахзавайди, кӀвалахал рикӀ алайди. Гъавурда авачир вахтарни ава жеди, вири ава жеди, ну, кӀвалахзавай кас я. За са суал ава. Ну, куьне отчётда лагьанва, 37 участокни за квевай документар къачуз жезва, себеб вуч я, куьне вучиз ам документар къачун? Гьа и чаз мартдиз депутат лагьай тир, чи хуьр куьне совещаниеда лагьай тир, ну, ша статистика амач ма, чпи-чпиз авурбур авазва. Ахпа шаз ма ихьтин начальникар хьана, абур хьаназ. За вуч кутуна кӀанзава? А? За вуч кутуна кӀанзава? За вуч авуна кӀанзава? Ва куьне лугьузва бе, я адаз чилериз документар хьана кӀандач? Чилерин если уже, район яни хуьр? Хуьр. 910 касдиз чилер ганвайди. Гьабурукай авунва где-то 150, 160 касдиз, 140 амазма. Гьабурукай, ну, чи кадастровая служба, Росреестр, Кьасумхуьрел алаз, амаз авурди ма гьа авур ксари. Гила Росреестр хъфейла кадастровая служба Дербентдиз, гьабуру ийизвач, вучиз лагьайтӀа гьа чилер аукциондал эцигна кӀанзавалда. Аукциондал эциг тавунваз акурла, районди чак вахканвач лугьуз жезвач. Авурбур авуна, амайбур амазма. Гила чна гьа, амма гьар отчётдал эцигайди я и суал. Гьа 140 касдиз гьикӀ куьмек гудатӀа, вучдатӀа, гьабур зелёнкаяр чун заинтересованный хьана кӀанда гьа карда, вучиз лагьайтӀа гьабурал къени кьулухъ налогни эцигиз жедач, вучиз лагьайтӀа гьабуру зелёнкаяр авачирла, Росреестрда, кадастровая службада, налоговая службада гьа чилер ацукьдач. Гьа чи халкьдилай чун заинтересованный. Мад зазни ихьтин суалар ава. Чи чӀехи пай. Суал ва, куьне гьялна кӀанзавай месэла. Ну, куьне заз гана кӀанзавай туш суал, за квез гуз суал. Вучиз куьне гьа 140 участок оформить ийизвай туш? 2006 годдиз ганвай чилер я, гьабур главади вичи аукциондал эциг тавуна ганва, гьахьна ийиз жезвач гила. За квевай хабар кьаз, куьне вуч авунва и кӀвалах, и четинвал арадай акъудун патал? Куьне адаз гъана и юристдиз куь, тахьайтӀа администрация проводил, къимет ганвани? Куьне анализ авунани? Куьне арза кхьенани? Куьне вуч авун? Чна арза кхьена, чун гьар адал, райондиз обращаться, гьар отчётдал за лугьузвайди я кьван. Отчётдал заз куьне лугьузва, дальше что? Алатай сеферда цӀийиз постановление. Если куь чилери, я юм не туказ. Яз, ну, чна жедай куьмек ийида ман чи халкьариз. Ну, куьне авуна кӀанда куьмек, поддержка чаз. Земельныйдин авуна кӀанда, ман за вуч лугьуда? Мад са суал ава. Мад са суал ава. Чи хуьруьнбур вири патара авайди ман. Ахпа гьабуру кӀвалер эцигиз хъфизва. Гьабур чагай я учётдиз къачуз жезвач. Учётдиз къачу лагьайлани лугьузва, чна чаз мажал хьайила эцигда. Гьабур я чагай налоговый базадиз къачуз жезвач, я чагай гьабур налог йисаралди эцигна кӀвалер хъфизва. Заз гьа и патахъай са куьмек це, и архитектурада мидан гьар, гьикӀ лугьуда зазни чизвач. И уже почти 30 кӀвал ава, учётда авач и хуьруьн къене. Налог, прописка ава, прописка хьайила абуру чпиз атана мажалдик ийизва. Амай вахтунда 30 кӀвал, им гьикӀ лагьай гаф я учётда эциг тавун? Кадастр службада, Росреестрда. Ам чи налог я, чи бюджетдиз хквезвай пул я. Ма тахсиркар зун жезва. Гаф гузва хуьруьн собранидин депутат Гамидов Назир Алиевичаз. Заз лугьуз кӀанзава, чи хьанвай цӀийи глава хуьре, ад вичин касди кӀвалах ийизвайди я, зегьмет чӀугвазвай кас я. Ахпа гьи кӀвалахдиз хьайитӀани касди, Къавлан халуди лагьайвал, дуьз лугьузвайди я. Ада йифизни мумкин ксутун любой касдин дердиникай хабар кьазвай кас я. Чухсагъул вичиз, генани вичиз гележегда хъсан кӀвалахар хьурай. Зун жуван редактор я, депутатни я хуьруьн. Ахпа и сифтени-сифте арендатордиз яд авачирла тагьар кьуразвайди я. Тарцин бегьер тагайла ма чаган са затӀни гуз жезвайди туш садазди. ГьакӀ хьайила чаз цӀийи месэла мад Османов Рагьман стха къунши чи, гьа пата чаз яд авачиз мад гьа чизвайди я, уже гатфарилай кьулухъ кьуьд куьтягь хьана чаз яд авай туш, хъуьтӀуьзни хьайи туш. Дигида яд. И кӀвалер авай чка я, тахьайтӀа аренда? КӀвалер авайди. Чаз, заз икӀ ман, заз гьамишанди и райондай къвезва, пример, зи рикӀел алама, инал депутатри адаз, арендаторри эшелон Кьасумхуьрел атай вахтунда, гьа и водное хозяйстводин вопрос, Зи рикӀел алама, кьве йисан вилик ятӀани чида, чун гьа куь собраниедиз акъат хьана, Риман Шамсудинович. Куьне гьанал акъудна Закир стха тир гьа вахтунда чӀехиди. Куьне гьадаз вопрос гана, къени хьиз зи рикӀел алама, гьа куьне лагьай гьадаз даже цифраяр. Куьне гостей гайи вопрос тир куьне гьадаз, квез лагьана мажиб гузвани лагьана. Абуру лагьана вацра лагьана 15 лагьай числа, 15 сятини 3-дин, 2-дин атайла лагьана, тӀапӀун хквезвайди карточкадиз. Куь лагьана годовой доход гьикьван лагьайла, 5 миллион лагьана. Куь работникар шумуд кас ава лагьана, заз ван къвез, зун гьа вахтунда залда ава. Квез 53 кас я, шумуд кас я работникар ава лагьана. 5 миллион годовой доход лагьана. Са куш авайди 5 миллион доход авай бюджетное хозяйство, са куш. Гьаман къе 10 югъ я точно чи главади зенг ийиз, громкий связьдал алаз лугьуз хьи, заз да пул тагайтӀа лугьуз, за ваз яд ийидач. Всё, открыто лугьуз. Галхайдан, та кьулухъ куьне лугьуз кьван вай валлагь ала, за вай валлагь лугьуз. ГьакӀ хьайила и месэла 10 йис за аренда кьуна, 10 йисан къене садрани решать ийиз хьанвайди туш садгани. За чидач ам вуч вопрос ятӀа, и дигидаци. ИкӀ, эгер лугьузва, водное хозяйстводиз авачтӀа техника, чна лугьузва, хотя бы авай, и стхадиз авани, тӀа стхадиз авани, авайдаз эцигна пул чна гуз, а квез куьн ацукьарда лугьуз. Квез ихтияр авач лугьуз водное хозяйстводи, гьаник гатӀумардай ихтияр авач лугьуз. Ну, я гьадис да водное хозяйстводи лугьузвайди. Ингье и къар атана патуш, ингье чӀехиди чуьхуьре, ингье лугьурай туш лугьуз и гафар. Тестикьарда. Федеральный канал я тахьайтӀа куь хуьруьн канал я? За гьар къуз зи обязанность я, куьн килигун каналдиз, куьнахъ фена, куьн яд авач. Заз авайди я зи непосредственно чӀехиди, и ана Чуьхвер хуьрел Керим лугьуз. Гьадаз зенг ийиз за лугьузва. Куьне, багъишламиша, куьне ОСТ-да кӀвалахзавайди я? И вад район. За лугьузва, Кьаплан къубуди яд авач. Чна тади яд. Ам къвез авани паласдиз фидай, ана развилка вацин, инихъ авахьдани анихъни физвайди. Ана къвез чубанри гилигиз анихъди яд. Ибур къвез гилигиз инихъ. Ну, правда или нет, ам зи чка туш, ам эфенди лугьуз, яна къвезвайди, совхозлай я, гьам килигзавай кас я. Лугьун гьакӀ ийизва, ну, иниз къвезвай яд авач граммни. Заз халкь лугьузва, масан, вот селад яд ава, за гьина гъида ибуруз яд. Заз яд, аналда къубуда авай яд чубанри тухуз жедай туш. За ина чи къубуда яд ава, ну, кьве тӀимил гудай яд авазва. Идазни касдиз кьведаз яд гудай авазва, агъадихъ и хуьрени овда им анихъ, агъадихъ яд хъфизман туш садравани, ич Кьуран къубуда яд туна кӀанзава. Я там не имею права, ана вацӀуз касаться заз авай туш, ана килигдай инсанар авайди вацӀуз. Зиди квез трактор гана, гьанал къубуда яд туртӀа, яд жезвани? 10 йисан къене куьдал вилаз кьаз, зал вилаз кьазвайди я куьне и кӀвалахниз? Чаз 10 йисан къене гьамиша халкьдивай план кӀватӀиз авуна чаз яд атай туш. Ингье недавно мад къачунва, заз ибуру лугьузва. Я чна пул ганваз къала гьина ава яд? Дуьз лугьузва. Дуьз я. Я заз яд гвач кьван. Яд гвайди винин ава, чӀехибур яд гва. Зид каналдиз килигвай авай цин. Квелай чӀехиди, куь хуьруьн ес яни цин? Каналдиз атай цин чӀехиди зун тага. А каналдиз зак яд гъиз жезвай туш. Вуч авуна кӀанзава? Чаз къвез гьар сеферда лугьуз хьи, са папка гваз къвез ма вирида чаз договорар кутӀунна лугьуз. Ну, за гьа договор гваз за сифте йисуз атанвазни, за зи хушуналди фена договор кутӀунна, пулни гана чна, вад-ругуд кас гана, шумуд кас гана, пулни гана, гьич цин сифтени чал гьакъуз гьа йисуз агакьнач. Ахпа за фена юрист патав, къе и договор килиг кван зазни, значит, за зи правояр защищать ийида лагьана фейи вахтунда, и договор лагьана ви хушуналди лагьана, пул ганвай кас я лагьана, ви и договор вак санизни тухуз жедай туш лагьана. ГьакӀ хьайила, эгер чна лугьузва, пул законно къачузвайди ятӀа, вини кьилелай яд ахъайна мадни, сифте гузвайди къачузвач, агъа кьилел канвай кесибдал къвез алахъзава, гьар юкъуз мад зи пуд йисуз подряд зи кӀвализ атанва валлагь. Гьа водное хозяйствода. Эквер патахъай куьн, Нариман Шамсудинович, постоянно винин рахазвайди, эквер патахъай. Постоянно хкядриз инжиклуди халкь. Заз чизва, заз договор кхьенвайди я 40 йисан идалай вилик гьа организациядихъ галаз. Ма договор гьикӀ кхьизвайди чӀавалди чун договор гваз атай вахтунда килигна туна къул чӀугуна къахъ гузвайди. И ци, и ада аренда договорна кӀан, инал лугьузвай, Гамидов лугьузвай договорна кӀан. Договор кьве катаназ кхьена кӀанда, кӀандани? Эгер зун нарушать хьайитӀа, за возместить авун кӀанда, куьн нарушение аваз хьайитӀа, куьне возместить авун кӀанда. Договор гьакӀ кхьизвайди. Исятда договор я газдин, я экуьнин, 30-40 йисан вилик кхьенвайбур я, чпиз кӀандайвал, къуларни чӀугунвайди я, дуьз чи къуларни алайди я, килигди чӀугвазвайди я. Гьабур чи тӀалабун я, атана цӀийи цикӀелай чахъ галаз ацукьна инал туькӀуьр хъувун. Гамзатов Заким Атлуханович, депутат сельского собрания. Вазни жаваб гун чна ви ихтилатризни. Ахпа тӀалабда и адагай, медицинадагай, культурадагай чпин авунвай кӀвалах патахъай, участковыйдивай чпин авунвай кӀвалахдикай куьрелди-куьрелди ихтилатар авун. Чаз лугьуз кӀанзавай гафар вири лагьанва, мад чна лугьуз кӀанзава, гьар ихтилатар поддержка ийизва. Квез суварар мубарак хьуй. А так вири нормально затӀ я. Хъелзавайбур аватӀа, меслят хъия сад-садахъ галаз, хъсан варз я. Мад дуст лугьун. Гамирзаев, да, Гамирзаев Алимирзе, непосредственно и связанный касни я чи полевой чилерихъ галаз, урожайрихъ галаз, лагь кван мнение. Заз икӀ лугьуз кӀанзава. И Сабир стхади зегьмет, хъсан зегьмет чӀугвазвай кас я. Чна исятда кьведаз Сабир стхани галаз фена Новая Макадай яд чуьнуьхзавайди. Яд граммни авач. Муьжуьд гай чил авайди заз зимлухар. Вири кӀвалахар авуна, яд авач, кьуразва. Шаз 3000 заз кутуна школка, 3000 прививка гана, дикий сортариз, гьабур цанвай тир за шаз. Ам жедатӀа лагьана. Зун фена вад сеферда гьа вад райондин чӀехибур патагни. Садрани яд къведай туш чӀехи чаз. Они Герейханован совхоздин кӀанелай пуд турба ава ихьтин. Аламишинский каналда. Гьабур за шаз фена видеояр галаз, фена гьам галаз, чӀехи Закирни галаз, главный инженерни галаз иниз атай, пул кӀватӀзавайди. Фена яд, я гадаяр, куьн фейиди яни лагьана за гьа аниз. Акурди яни квез куь трасса, ама яд тухузвай, ама. Лагьана, чна лагьана, вири михьнавай лагьана. За лагьана за Закира, ша ви работникар ракъур, за къалурин яд гьинсизатӀа. Вири вахтсад чӀехи Герейхан совхоздин первый отделениедин кӀаникай, угол къвезвай чкадилай. Гьана винелди кутуна насосар, линия тухвана гьана атӀабур. Прямо трёхфазный линия. Гьана кутуна насосар винидихъни качатзава. Агъадихъ тагъа аниз физвай чка, Советскийдихъ ават хъийизвай чкадиз. Новая Макадин аниз, къубудиз. Ихьтин турбаяр ква. Ханвайди гьа чкаяр чисти. Авай туш инихъ къведай формада. Шлюзар пуд шлюз я, шаз эцигна лагьана тапарар авунвайди ваз абуру. Шаз эцигна лагьана, са шлюзни эцигнавай туш. Ша лагьана за цӀи, за лагьана за яда, гьабур вучиз дуьз ийизвач куьне. И къара лагьана, пуд къан къене лагьана, амуна квез яд полный жеда. КӀватӀна гадайрин пуларни, за эхир лагьайди я, советдик жен пул, гугун тин винибурук, квез тӀалаб авуна, ахпа фена са депутат физан, вуж физан советдихъ галаз фена, гугана пул кӀвалахиз тун. Яд къубуда авай чӀехиди гьам атана инженер, пакад къуз яд атӀайди, къе 10 къан къене чна гана куьтягьнавай тир, са тӀални ибур арза фида ферзи жезвай тушир. Хъфидайла яд атӀана хъфена чӀехиди. Гьа къуз полный яд авай тир, хъфена мад яд атӀана са граммни атай туш. Ес, гьада пул кӀватӀалуз. Гузвач яд чаз. Мад за са тӀалабун ава, квевай жедатӀа гьахьтин вопрос. Ина атӀабур физва къубу, и адан Самурский канал. Шур-дередиз. Чи тӀалабун гьахьтинди я, са куьлуь насос я, гила чна кӀватӀзава и ада, советдик эцигна. Хуьруьз граммни яд авай къвезвай туш чӀехиди, вани фена килига. Исятда са пожарникриз, и МЧС-ни инал. Са цӀай кьуна хьуй, хуьре кана алахьдайди. Яд санал авай туш, гила кранриз хтана ман ремонт авуна. За тӀалабун я, са куьлуьхьтин, амма ам нигай ихтияр къачузвайди ятӀа, атӀана физвай Самурдин хъсан ядни я. Гьадал эцигна са насос, гьа лагьана тухузвай трёхфазный ам я. Хотя бы вацра къене 10 къуз, вад къуз гьа насосда кача тавуртӀа, хуьруьзни яд жеда, и агъадихъ галай чаз арендаторризни. Хъсан ядни жеда. Сифте лагьай ихтилат ава. Анал Советскийдиз турба, гьам гьи чка, гьана вуч авуна кӀанзава? Гьана атӀанал эцигна кӀан пуд шлюзар. Гьа шлюзар эцигайла туькӀуьзвайди я? Туькӏуьзва яд атайди чӏехиди. И за лугьузвай вопрос. И турба эцигзавайди аку инлай. Гзаф хъсан кӏвалах тир, тӏалабун тир, а расход хьайитӏани ма чна арендаторриз хотя бы зи уьзуьмар са пай кьурана гьакӏ куьтягь жезва. Чна арендатор кӏватӏна, гьа насосдин вопрос хьанайтӏа, чаз ихтияр ганайтӏа гьанлай яд къачудай. Куь фикирдалди гьикьван пул кӏан жеда кӏвалах? Гаф гуда чна уполномоченный представительдиз чи участковый, гьадаз. Хочу в первую очередь поздравить вас с наступившим месяцем Рамадан. Во-вторых, глава, по поводу нашего главы сельского поселения Юзбекова Сабира Гасабековича хочу сказать вам следующее, что работает он около года, свою работу выполняет в полном объёме. Полное содействие оказывает органам, территориальным органам МВД России по Сулейман-Стальскому району, а также в лице меня, участкового уполномоченного России по Сулейман-Стальскому району. Так, что ещё могу сказать? Сколько правонарушений? Правонарушений в этом году пока у нас два правонарушения. Кража в мечети Сулейман, этот, в селе Мехур. Да, да, да. Денежных средств в размере 5000 рублей. Ну, лицами. Вужар? Ну, они здесь ряд краж совершили, уважаемый этот глава. Нет, нет, они не с этого села. Они заезжали, приезжали. По проездам были здесь. Ну, гьикӀ кваз куь села? Спокойно. В целом на территории села обстановка спокойная, правонарушений таких серьёзных не происходит. У меня всё. И вичи, чи выступать авун участковый, чи санитарный состояниедиз, медицинадиз къуллугъзавай работник, чав авазва участковый врач ава, гьада ихтилатар яб гун. Гьуьрметлу халкьар, работникар, заз гила вуч лугьуз кӀанзава, ну, 2020 год, квез виридаз чизвайди я, коронавирусный инфекция хьанвай йис я. Ахпа и хуьре сифте варцар, март, апрель, май, июнь, хуьр секин ийизвай тир, хуьре начагъбур тӀимил хьайиди я, сад-кьве кас хьайитӀа, начагъвилер авай тушир, маса хуьрера а начагъвал гьуьзуьр гзаф чкӀанвайтӀани, и хуьр секин ийизвай тир, ахьтин начагъбур авачир. Ахпа чи хуьруьз хтайла патарай инсанар, ихьтин за пределы Дагестана хтайла, гьабуру чпин мехъерар, гила чпин хийир-шийирдин кӀвалахар авурла, хуьре гьуьзуьр чкӀана, вот, со второй половины июля уже начагъбур, азарлуяр гзаф хьана. Абур чна, ну, гила кьезилдиз начагъзавайбур чна кӀвалер лечитьна, а ихьтин более тяжёлыяр, ихьтин сопутствующий начагъвилер авайбур, гьабур чна больницайриз ракъурна, чавай жедай куьмек авуна. Ну, гила, ахпа со второй половины июля почти, где-то до февраля, февральдал кьван чаз начагъвилер авазва, гила уже в марте, в апреле, Аллагьдиз шукур хьуй, ахьтин начагъбур гила гьа сад-кьвед хьайитӀа, мад авач. Хьун тавурай. Ну, гила квез основной ам чизвайди ман, ну, соблюдение ихьтин санитарных норм, ношение масок. В основном исятда населениедиз иммунитет хьанвайди я. Хьанва, ахпа даже чна, вот, ивияр къачур инсанриз ман, в основном учителя, гьа чи медработникриз, в основном виридаз антителаяр акъатнава. Ахпа исятда алай вахтунда авайди, конечно, вопрос а вакцинация я. Кьве сеферда чи райондиз а вакцина хканва, садра 250 доз, садра 300 доз. Ахпа и хуьряй где-то 38 человек уже привились, вакцина янава. Ахьтин осложненияр хьанвай, ихьтин поствакцинальный ихьтин реакцияр хьанвайбур авач, гена чаз ахьтин. Но исятда районда вакцина авач, ахпа райондиз вакцина хтайла, чна мад халкьдиз хабарда, исятда заранее даже в очередь записаться хьанвайбур авач, са 15 кас авазва. Ахпа са 20 кас, 15-20 кас кӀватӀ хьана, гьазур хьайила желающияр, чна Кьасумхуьрелай больницадай эверна, как выездной бригада хьиз са чкадал язава чна, и амбулаториядал. Чна чи кӀвалах авуна, ихьтин термометрия, ихьтин давление затӀ, опрос авуна, ихьтин противопоказанияр авачирбуруз гьа чкадал язава чна. Ахпа, ну, гила амайди чна вацра садра берём, ну, иви къачузва чна на онкомаркеры, в основном по мужской линии, на простат-специфический антиген и на этот, на рак яичников у женщин. Гьа начагъвилер по УЗИ, другими способами, маса жуьрейра куьредин, абур на ранних стадиях ихьтин трудно, четиндиз выявлять жезвай начагъвилер я. ГьакӀ хьайила ихьтин запущенный чкӀай гьуьзуьрар тахьуй лагьана профилактически, 40 йисалай алатай инсанривай виридавай къачузва чна. Ахпа, ну, са 5 миллилитр къачуна хутахзавайди я. Гьабур Махачкъаладиз хутахзава, ихьтин, эгер патология затӀ дегишвал авай кас хьайитӀа, чна абуруз хабарзава, в дальнейшем обследуем. Чи амбулаторияда мад вилерин давление алцумзава, ихьтин для профилактики глаукомы. Старше 40, ну, 40 йисалай алатайбуруз профилактически гьа кар кӀвалах проводить авун кӀанзавайди я. Гьамни заз лугьуз кӀанзава, ихьтин вилерин давление, глаукома, гьам гьахьтин гьуьзуьри сифте на первых этапах ихьтин са признакни жезвай туш. Инсан хабар авачиз буьркьуь хьун мумкин я, гьакӀ хьайила, гьахьтин кӀвалах хьун тавун патал профилактически гьамани ихьтин къвез внутриглазной давление, за халкьдиз лугьуз кӀанзава, атана чпи вахтунда иесивал ийидайвал, алцумиз килигдайвал. Ну, и йиса садра, старше 40 лет, йиса садра чна медицинское обследование, этот, проводим население, тоже призываю всех проводить чпи хотя бы флюорография, ихьтин запущенный случай туберкулёза тежедайвал, онкологический начагъвилер тежедайвал, ам ийидайвал. Ну, и женщины, естественно, чтобы у гинеколога обследовались, мужчины у уролога чтобы обследовались. Гьахьтин кӀвалахар. А до 40 лет один раз в 3 года проводим медицинские обследования. Это ихьтин по возрастам амач, 18 йис хьайиди, 21 йис, через каждые 3 года. По 39 лет хьанвайбур включительно. Амайбур профосмотры, амайбурузни гила 2 года один раз медицинский осмотр проводим. Ну, в принципе, гьакӀ я мад ахьтин. Гьи рекьяй начагъбур ава? Исятда? Артух жезвани начагъвилер? Артух жезва чаз, вот, ну, ихьтин последний вахтунда чаз, вот, туберкулёз акъатнава хуьре. Ну, кьве кас ам авуна. Чна гьам компьютерный томографиядизни ракъурайди. Компьютерный томографияда гила заз тӀвар кьаз кӀанзавач, амма акъатай са шейни авач, ахпа ам авунва. Ну, са жезвачир сакӀани, лечение затӀ ийизва, ахпа снимок лёгких мад хъувурла, гьам чна ракъурна Буйнакскдиз, ихьтин противотуберкулёзный диспансердиз, ина Дербентдиз ракъурна, Дербентда гьаниз ракъурна обследовать ийиз, на лечение, на стационарное лечение. Онкологический начагъбур ава чаз исятда, са кас недавно рагьметдиз фена, кьве кас ихьтин гьуьзуьр чкӀанвайбур ава, куьмек амачирбур. Гила гьабуруз ихьтин симптоматическое такое лечение проводим. Ахпа. И туберкулёз хьанвайбур кӀвалахзавай инсанар яни? Ваъ, ваъ. КӀвалахзавайбур туш, кӀвале авайбур. Контрольдик кван? Квазвайди. Гьабуруз чна рентген снимокни авунва, ахпа проба Мантуни эцигнава, естественно, их тоже обследуем. Ваъ, ваъ, абур отдельно ам ийизвай тир. Ну, просто гьабур, гьикӀ лугьузва квез, гьабур в основном гьа инсандин образ жизни, от этого тоже зависит. Гьабур хъвазвай инсан, сад хъвазвай инсан я. Хъваз, вичи сагъвилихъ вуч гелкъвен тийидайла, хазадган я иесивал жезвач, я медработникриган, тем более. Чаз исятда 16 аял ава до года. Рождаемость беременных четыре. Рождаемость, конечно, падает у нас, смертности больше, чем, потому что, ну, гзаф молодые в основном за пределы уезжают, там живут, в основном в возрасте люди живут, гьакӀ хьайила количество детей, конечно, уменьшается, вот, вилик йисариз килигайла. Эминхуьруьн школадин муаллим я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и чи школада я подготовительный класс авач чаз, я и чи хуьре садик авач. Тежедай месэла яни, вучиз ихьтин еке хуьр, еке жемят яшамиш жезва ина хуьре. Жегьилар садик авачирвиляй катзава хуьряй, кӀвалах авач. Авай аяларни маса хуьрериз, къунши хуьрериз тухузва садикриз. Чи хуьре авуртӀа жезвачни садик? Вучиз чаз авач? Чи хуьре авай еке организацийрикай са организация, Сумбар, ихьтин халкьдихъ галаз связь аваз, тербиядин жигьетдай заниматься ийизвай кас я чна, гьадазни яб гун хъийин, Рагьман Сулейманович, ваз гун. Так, Эминхуьруьн школада авазва хьи, 41 муаллимди зегьмет чӀугвазва. И 24 техработникдини, вири 65 касди. Эминхуьруьн школада кӀелзава 287 аялди. Гьабурукай 124 аял язва начальный классра аялар, первый, четвёртый классдин. 163 аял язва пятый, 11 классра кӀелзавай. Школада кӀвалах лап хъсан эцигна. Школада кӀвалахдиз къимет гун паталди квез телевизорда куь килигзава, юлдашар, гьихьтин мярекатра чна участвоватьзава, чи школада базада гьихьтин мярекатар тухвана, ва и продолжаем кӀвалахни. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава, са кьве мярекат лугьун тавун жедач. Чи на базе нашей школы тухвана хьи конкурс «Лучший учитель района». хьана има, или учитель года 2020. Ну, 2020 лагьай йис, 2020 лагьай йисан виридалай хъсан учитель конкурс фена. Ахпа чи школада хьана хьи, им язва муниципальный этапа конкурсдин хьана чи школада, лап хъсандаказ кваз фена, ва чи муаллимрини участвовать авуна. Ахпа за гьа лугьуз жеда хьи, чи школада лап хъсандаказ кваз фена хьи, Юждаговский вири атана, вири районра, кьве шегьердани, включительно лугьуз жеда чавай Дербентда и Огниди шегьеррани, вири районра ина хьана хьи лезги чӀалай олимпиада аялрин, 11-й классар арада. Ихьтин чӀехи мярекатар фена. Ва чавай лугьуз жеда мад успехар, ну, яргъал зун рахадач, кьве муаллимди чи лезги чӀалан муаллимри са йис арада аваз кьуна хьи первый чкаяр, сад лагьай чкаяр районда физвай конкурсра лап хъсан лезги чӀалан муаллим. Ам Жигерова Жемиля Гаджимирзоевна, а также Нурметова Афият Айнудиновна. И кьве учительницади кьуна первый чкаяр и районда, гьабур, Нариман Шамсудинович, куьне куь гъиляйни гьабуруз гайиди я ахьтин почётный грамотаяр ва маса пишкешар и так далее. Аялрикай рахайтӀа, за гьа лугьуз жеда хьи, чи школада ихьтин, ихьтин успехар заз цӀинин йисан хьтин акур туш квехъ. Вучиз лагьайтӀа квез чизва, чи аялри кьанва республикада конкурс, всероссийский олимпиада школьников, гьана кьуна первый чка ана и Дагъустанда. Амма пуд лагьай чка. Эдикан чи муаллимдин гада, гьадан ам язва хьи Абдуллаев Эрвин. Гьадаз министрдин гъиляй почётный грамота къачуна хтана алатай неделяда. Третье место, республиканский конкурс. Конкурсдин тӀвар я «Твой подвиг не забыт». Гьа и конкурсда ада кьуна пуд лагьай чка. КъачуртӀа чна чи аял Магомедрасулов Седредин, 11-й классда авай аялди, сад лагьай чка кьуна районда, фена участвовать авуна республиканский конкурсда по технологии. Республиканский конкурсда адакай хьана, ну, зун ихьтин, заз аквазва хьи, ина за гьа ихьтин делилар гзаф хъийиз жеда. ГьакӀ ина заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу коллегия, муаллимрихъни хъсан успехар хьанва чи цӀи аялрихъни. Ва гьабур участвовать авуна круглый столра, конкурсра, олимпиадайра ва вири районда, республикада тухузвай вири мероприятийра. Ва чаз исятда хканвай кьван грамотаяр акуртӀа, кабинетда висели ихьтин са, ам вири лагьайтӀа, инал лап гзаф вахт герек къведа. Им сад. Школада горячее питание гуз 124 аялдиз. Автобусда аваз гъиз-хутахиз квез аквазва, вовремя аялар атана. Горячее питание гун паталди аялриз чими хуьрекар. Вири жуьредин условияр тешкилнава школада. Ва чи электрооборудование чӀур хьанвай, гьабурни вири хъувуна, короче, вири устранитьна, исятда лап хъсан шартӀар тешкилнава аялриз чими хуьрекар гун паталди. Аялар, четинвилер авазва? Ну, зун рахадач, гъавурда четинвилер чи единственный просьба, Нариман Шамсудинович, заз лугьуз кӀанзавай, из, ну, гила регламент ограниченный, за квез гьа вири ихтилатар жедач, заз лугьуз кӀанзава са тӀалабун. Четинвал туш ама, тӀалабун инал Жейран Аслановнади къарагъна лагьана чи учительницади. Эминхуьруьн, ама, Эминхуьр язва садик авачир хуьрерикай сад. Ну, садик авачирла вучиз авайди группа, ну, кратковременного пребывания детей в школе, ну, са гафуналди подготовительный класс. ХьанатӀа куьне, Нариман Шамсудинович, чаз кӀвалахдиз чаз поддержка ганатӀа, къведай йисуз чаз школада хьанатӀа кӀанзава. Садик хотя бы ахъайдалди школада. Подготовительный класс авазва чна, отчётар исятда чи аниз къвезва чи первый классдиз предварительный списокар авурвайди чна, 19-20 аял хьана. Мумкинбур гзафни хъжедайди мад я. АтӀа садикдиз къвезвай аялри учётни вири кьуна, гьабурукай са группа авуна, подготовительный класс яз хьанатӀа лап хъсан жеда. Заз вуч лугьуз кӀанзава, инал гьикьван вахт авачтӀани лугьун тавуна жедач, гьуьрметлу коллегия. Бес ихьтин школа чун исятда гьина ацукьна? Гьихьтин школа ава чаз, гьич районда садазни авачир хьтин. Има 30 йисалай садра эцигнавай школа я чи районда, ну гила гьабуру гзаф эцигзаватӀани, гьар Ам Нариман Шамсудинович вич рахадайла гена хълагьай тир заз чиз. Им сад кьвед лагьай. Багъишламиша, зун исятда вадаз, заз мугьманар ава Махачкъала. Ну, хорошо. Исятда хьанва 24 минут вадаз кӀвалах. Так. За тӀалабда лап куьрелди, аферин, баркалла, сад-садаз тарифарда гъилер яна хъфин ман чун кида. Так, зазни ийидай ихтилатар, са 10 минут зазни це. Заз авач вахт. Ну, хорошо, Нариман Шамсудинович, за са кьве гаф лагьана куьтягьиз кӀанзава. Чна къимет гун чи главадиз сельский поселение, Сабир стхадиз. Сабир стха лап хъсан кӀвалахдай инсан я лагьайтӀа, зун са кӀусни ягъалмиш жедач. Вич жегьил гада я, авазва хъсан вичиз ихьтин кӀвалахдай ашкъи, вичин кӀвалахдални рикӀ ала гьа касдин, ва кӀвалахни ийизва, вири жемятни адалай рази я, хуьре вуч кӀанзавайди основной? Яд, газ, уьквери. Лап хъсан къимет гуз кӀанзава, школадихъ галаз гьадан лап хъсан алакъа аваз кӀвалахзава чна, зани Сабир стхади санал, ва вири вопросар чна совместно решатзава. Чухсагъул, аферин, къедлай кьулухъ генани хъсандаказ тухудайди я, за умуд кутаз. Мурад ага. АтӀанал чаз эцигна кьве спортивный площадка, чухсагъул квез. Но только единственное, амма экв гилигнавач. Жегьилри тӀалабун я, гьаниз экв срочно амидайвал, гьаваярни чими хьана, югъ ихьтин сятда пудазни рагъ алаз абурувай анал заниматься жезвач. Ма, оценка зи патай, чухсагъул, вири субботникра чна активно адахъ галаз совместно участвовать ийизвайди я, къедлай кьулухъни вичиз агалкьунар хьуй. Всё. Культурадин работникризни са ихтилат, са гаф гун хьи, инал директор культурадин хъфена, но инал алама чаз кас, Эминхуьруьн медениятдин кӀвале чпивай жедай мярекатар тухузва, кӀвалахзава, хуьре жедай мярекатриз куьмекар гузва. Художественный самодеятельность авазва. Хуьруьн къвезвай гьанал агьалийриз ял ядай такьатар авазва. Чпиз, ну, гъвечӀи ятӀани, помещение, даже ятӀани, авазва залда единственное отопление авач, тахьайтӀа инсанар ацукьна машгъул жедай чкада пич сад авазва. Ахпа чи главадини куьмекар гузва чаз вичивай жедай, чухсагъул, чан сагърай. Чнани гьадахъ галаз сад хьиз вири мярекатра иштиракзава, субботникар хьуй, лагьай кӀвалах хьуй, вири кьиле тухузва. И, ну, диндин кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа, вичиз вуч четинвилер аватӀа, гьихьтин кӀвалахриз фикир гана кӀанзаватӀа, ихтилатиз, пожалуйста, гаф ваз гуз. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу халкь, кӀватӀ хьанвай жемят. Квез сифтени-сифте мубарак ийиз кӀанзава алукьнавай Рамазандин варз ва гьакӀни Аллагьди куь рикӀе авай къенин мурадар кьилиз акъудрай. Алай вахтунда зун и хуьруьн мискӀиндин имам яз кӀвалахиз са йис кьван жезва. Четинвилер, Аллагьдиз шукур хьуй, авач. Санал кӀвалах физва чи администрациядин ва гьакӀни участковыйдин. Гьеле жемятдик ихьтин чӀуру патахъ физвай, хатӀа квай ксар авач. Ва гьакӀни чухсагъул лугьуз кӀанзава администрацияди, ада вичелай авайдалай куьмек гузва мискӀиндиз, по отношению к нуждающимся, четинвиле авай хизанриз, гьабуруз куьмек гузва. Ва и гьакӀни чухсагъул лугьуз кӀанзава чи участковый Расим стха, гьада куьмек ганва и насчёт чуьнуьхунин патахъай, кражадин патахъай, амма Кьасумхуьряй аватӀани, зе гавурла гьазятди вичи кӀвалахар, дердияр туна, атана, первый сифтени-сифте гьанал серенжемар кьабулнава. Ва аялрихъ галаз кӀвалах тухунин патахъай зи са пайни ква, гьа патахъайни чухсагъул, Рагьман Салманович, гьада заз мумкинвал гузва, мумкинвал чӀехи куьмек гузва, школадиз атана, гъвечӀи аялрихъ галаз дуьз, нравственный патахъай кӀвалах тухудайвал. Сагърай, чухсагъул гаф гайиди. ГьакӀ хьайила, Нариман Шамсудинович, ви ихтилатар чаз яб гун. Кадастр мугьманар за куь хуьруьз. Чиниз дугур чун гьазур ибур. Чун алтӀунин себеб сад я. Има формально тахьун гьахъ-гьисаб главади, авунвай кӀвалахдиз вичин депутатри къимет гана кӀанзавайди эвелни-эвел. Ахпа жемятди къимет гана кӀанда. Гьелбетда, жегьил кас я, администрация кӀвалах авунвай туш. Садлагьана юриствални, экономиствални чир хьун, и кӀвалахар авун четин я, чун гъавурда авай Юзбек Гасанбековичаз. Амма цӀарцӀе гьатдай вахтар хьанва, Инал куьне эцигнавай гзаф месэлаяр, куьне зи вилик эцигнавай месэлаяр, абур куьне гьялна кӀанзавай месэлаяр. Гьабурукай чун рахада. Вичин депутатриз заседание тухунин вичин къайдаяр авайди, гьуьрметлу юлдашар. Куь глава лагьайла, хуьруьн глава, кавха лагьайла, им гьакӀ ацукьна, справка гана, чил гана, эквер хкатайла зенг гунва, фена къубу, са и кӀвалахар туш. Хуьруьн глава има муниципальный полномочияр кьилиз акъудзавай кас. Муниципальный полномочияр куьне инал лагьай гзаф месэлаяр гьабур гьаник катзава. Адаз закон чир хьана кӀанда, адаз устав чир хьана кӀанда, адаз регламент чир хьана кӀанда. Рахадайла компетентно рахана кӀанда, куь отчетда авайвал гьа къайдада кьилиз тухвана кӀанда. Гьавиляй, Сабир Гасанбекович, за тӀалабда гележегда куь гьазурвал, за инал са шумуд отчетра иштиракнава, аквазва гзаф дуьшуьшра чи главайри кӀвалахар кваз кьазвач, им дуьз туш. Вичин тешкилвилелай заседанияр тухунла гзаф месэлаяр аслу я. Гележегда и кӀвалахриз фикир це. Вири инал инсанри, чи халкьди, жемятди эцигнавай месэлаяр протоколдин выписказал агакьарай, абур чна гьялна кӀанзавай месэлаяр я. Къведай йисуз, Аллагьдик умуд кваз, мумкинвал хьайитӀа, куь отчетдихъ чна яб гуда. Эгер ана авай месэлаяр гьял тавунваз хьайитӀа, чун кьведни ина экъечӀун лазим я. Чи вилик эцигзавай месэлаяр, абур чна гьялун лазим я. Гьял тежезвай месэлаяр авайвал лагьана кӀанда. И месэлаяр чавай гьял жедайбур туш, абур чи гъиле ава, чи фикирдик ква, икӀ маса. Отчетда хьана кӀанда планни, куьне вуч ийизвайди я, квез фикир гузвайди я, гьи месэлаяр гьялзавайди я. Гьа кӀвалахдиз гьам важиблу я. Къведай йисан, и йисан муддатда куьне гъиле вуч месэлаяр кьазва, гьанал чилерин месэлаяр, правоустанавливающий документрин месэлаяр. Ибур куьне гьялна кӀанзавай кӀвалахар я. Гьабур куь пландик кутуна кӀанда. План хьана кӀанда гьар са работникдиз куь. Райондин, чаз ихьтин план аватӀа, 5 йисан, 10 йисан стратегия развития. Квезни ихьтин план хьана кӀанда. Мукьранич. Инал и цӀи лагьайтӀа, куьн инал рахазва, за чидайвал квез хабарни авай туш, 30 миллиондилай виниз пул кутунва государственный программадин, куь ана ийизвай инвестицияр себеб яз, полоса, инвестиционный проект себеб яз, цӀийи микрорайон, куьне лугьузвай 37 лугьузвай участокдин микрорайон, газдал таъминарзава михьиз. Полностью вири цӀийи район. Им цӀи ийизвай кӀвалах я. Квез гьич хабарни авач. Куьне на лугьузва, куь резервацияда ава, зун рази туш квехъ галаз, куьне лугьузвай ихтилатрихъ галаз. За исятда квез жаваб гуда. И ала эхиримжи вад-ругуд йисан къене куь хуьре эхиримжи 30 йисуз санал гьисабайла тавур кӀвалахар авуна. За гьисаб, за лугьуда, куь хуьре школа эцигнава, куь хуьре спортивный плоскостной кьве сооружение эцигнава, сада куьмекни галачиз, им мергьеметлу инсанри, куь хуьруьн гьич садан са кепекни квай туш, им чна кӀватӀна авунвайди, квез гьич хабарни авай туш. Парк авунва, кьве куьчеда къир цанва, куьлуь-шуьлуь месэлаяр гьахьтинбурни авунва. Гьелбетда, лап тӀимил я, зун рази я квехъ галаз. Лап тӀимил я. Эгер алатай йисарихъ галаз гекъигайла, кӀвалахар авунва. А чи, эгер чи алай девирдин, чи инсанрин истемишунрихъ галаз гекъигайла, лап тӀимил я, зун рази я квехъ галаз. АкӀ лугьумир. Заз аквазва, куь хуьруьн агьалиярни са вахтунда и сичкияр жедалди кӀватӀ хьана, куь хуьруьн патарал алай агьваллу инсанар санани авай туш. Гьабуру къуват желбна кӀанда. Исятда ахьтин девир хьанва государственно-частный партнёрстводин программайра иштирак авун патал. Месела, исятда эцигзавай школаяр софинансированиедин куьмекдалди эцигзавайди я. Проектар авунвайди мергьеметлу инсанри. Куь хуьрерани ваъ лугьудай ксар авай туш, куь хуьрени. Патарал алай Нижневартовскда, Тюменьда, Сургутда. Ибур вири кӀватӀна, тупламишна, ругуд хуьруькай ибарат хьанвай чӀехи хуьр я. Гьа къайдада гьялна кӀанзава са бязи месэлаяр. Виринра гьукумат агакьзавач, гьукуматдин авач ахьтин мумкинвилер. И кӀвалахни главадилай аслу я, куь кӀвенкӀве хьана кӀанда, куь жемятдин кьил хьана кӀанда. И давамарнавай тир, им куьне зайифарнава, им кардик кутун хьи. Чнани чагай жедай куьмекар гуда. Етим Эминан музей, има за чидай гьалда, им пландик хьана кӀанда куь хуьруьн, чини куьн вирибуру. Чна ихтилатар авунва, жеда, икӀ хьана, тӀакӀ хьана. Но адаз чна кьилди юридический статус гана музейдиз. Кьилди юридический статус гана. Гила кьилди юридический статус хьайила, если им цӀийи организация, тешкилат лагьай гаф. Гила организациядиз са мягькем, дуьз дарамат я къачуна кӀанда, я эцигна кӀанда. Къерех жемир, куьне вири зал вегьемир и месэлаяр. Куьнни жемят вилик ква. Етим Эмин им чи лезги литературадин буба я. Етим Эминаз килигна, гьадан шииратдиз килигна, чи халкьдиз къимет гузвайди дуьньяда. Гьадаз музей тахьун, им лап ихьтин беябурчивал я чун патал. Гьамни куь пландик кутуна кӀанда, гьам за зи пландикни кутазва. Гила къачун чна 37 лагьай участок. Куьне ана лугьузва, 150 касдиз куьне зелёнкаяр хьанач лугьуз. Тахсиркар куьн я. Куьн я тахсиркар. Куьне лугьузва, инал кӀвалер эцигзава, учётра къвазвач. Куь ихтияр авачиз администрациядин. Администрациядин ихтияр авачиз. Варци шир ядай ихтияр авай туш. Зун кӀвалер эцигунрикай рахазвач. Бес кӀвалер эцигдайла гьинава глава, гьинава куь, гьинава участковый, гьинава куь комиссия. Ине ЦӀийи хуьре къе кӀвале анал, са пуд югъ идалай вилик кӀвалер канва, лап кӀан эцигнава, шукур Аллагьдиз, пожарникар абур атана, хкудна инавай цӀай муькуь кӀвални кузва. Бес вичин къайдаяр авайди, архитектурадин къайдаяр авайди. Бес ибур квез чир хьана кӀанзавай кӀвалахар. ГьикӀ главадиз хабар авачиз хуьре кӀвал эцигдайди яни? Бес разрешение кӀанзавайди, исятда девирар масабур я, я юлдашар. Куьгьне девирда кӀвалахмир, куьн ана акъата. Учётда эцигзавач. Эцигиз тур учётда. Ихтияр гумир, ишлемиш участковыйдин къуват. Закон ишлемиша. За лагьана, за акуна, за лагьана. Ибур вири куь тахсирар, ибур куьне авуна кӀанзавай кӀвалахар. Куьне зи вилик эцигмир, ибур гьикӀ ийида, куьне завай хабар кьамир, заз чиз гьикӀ ийидатӀа. Зун ина иеси хьанатӀа, за ийидай кӀвалахар вири. Бес куьн 30 йисалай виниз кӀвалахзавайди яни? Жуьреба-жуьре проектар ава, местные инициативы. За вири главайриз лугьузва, я юлдашар, квез гьукуматди гузва 5 миллион, квез гьукуматди гузва 2 миллион, куь адаз килигна, дережадиз килигна. Квез пул авачтӀа жемятдиз, фялевал авуна куьмек це. Вуч дерди аватӀа гьял, проектди кӀанзавайди. Проект ийидай итимар и хуьре, хуьруьн векилар патарал алай ацӀанвайди. ТӀалабна са проект ая яд гъидай чкадиз, муькуьдан атӀадаз авуна, и кӀвалахар депутатрин хьана гуьгъуьна главадин, ибур авуна кӀанзавайди, юлдаш. За куь чешне къалурна, анал алай проектни, амма госпрограммадик, но на условиях софинансирования чна квез эцигна спортивное плоскостное сооружение. Гьам эцигнавайди я госпрограммадик кутунвайди я, федеральный госпрограммадик, са чи районни, Ахцегь район я катнавайди. Вучиз лагьайтӀа чаз проектар чна авунва, чаз чилин документ ава, чна софинансирование авунва, яни гьукуматдин пулунилай алава яз чна мергьеметлу инсанрин пуларни кутунва иник. Идалай алава яз чи райондиз хуьруьн майишатдин инал алай ципицӀар, уьзуьмар, атӀанал алай ичин багълар, шуьмягърин багълар себеб яз гьукуматди лугьуз, эгер куьне багълар кутазвани, чнани квез куьмек гуда. Чешне къалурна, буюр ая, цӀудра лугьузвачни чна, я ийизва чи кӀвалахар. За икӀ лугьун, чна, гьелбетда, гьар, зун, за са бир, ам критика ийизвай туш, Гасанбекович. Чна кӀвалахзавайди, адаз за куьмек ганвайди я глава хьун патал. Чна гьикӀ куьмек ганатӀа, чавай чи куьмек кьулухъни авуртӀа жезвайди. Куьн хъсан инсан я, квез кӀвалахиз кӀанзава. Ну, администрацияди, управлениейри, отделри квез куьмек гун тийиз хьайитӀа, куьне заз лагь. Квез консультация гун тийиз хьайитӀа. Амма инал эцигнавай месэлаяр куь работникри, абур куь хуьре авай месэлаяр, са бязибур. Са бязибур, гьелбетда, чи федеральный, региональный къайдада гьялна кӀанзавайбур. Водопровод патахъай, Сардаркент, Даркуш-Казмаляр, инал куьне суал эцигнава, чун квай туш. Водопровод инал къвезвайди я хуьруьн ана атӀуз, кӀанзавайди кутун я куь линиядик. Ну, куь линийри ана къвезвай яд, адан гужлувал эхдач, абур хъиткьинда. Гьадан патахъайни за квез лугьузва. Чаз куь хуьруьз, исятда, атӀа девирда хьиз туш, исятда хуьре са шей эцигун патал генпланар кӀанзава. Квез авани генплан? Куьтягьнач. Куьтягьнач. Генплан авачиз чаз са шей эцигдай ихтияр авач. Квез проекты землепользования, землеустройства авани, ППЗР? Ава. Ибурни хьанва, шукур Аллагьдиз. Гила ибур хьайила, куьне гьа водовод физвай адан техническое задание авуна кӀанда. Чна пуд хуьр кутунва: Макьар, Кьулан СтӀал ва Курхуьр. И хуьрерин главайривай хьана кӀвалахар ийиз. Ая ман куьнени водоводдик кутун патал. Проект квез лугьузва, гьукуматди квез лугьузва. Чна квез михьиз вири линияр дегишарда, цӀийи линияр кутада, и чарар гьазур, кӀанзавай чарар гьазурун. Мад ибур за ийидай кӀвалахар туш кьван. Къайдаяр, рекьер, хуьлер вири ганва чна. Пуд хуьре авуна кьван. Ая, депутатар, квез ван къвезвани? Акат вилик, куьмек це. МасакӀ жезвач. Чна гьелбетда кутада я водоводдик. И ама. Ну, ана эхдач, адан гужлувал цин. Ихьтин кӀвалахар. Муькуь ГУП Аламишинский патахъай. Зун квехъ галаз рази я, има шумуд йис я, 13 лагьай йисалай ликвидировать авунвайди ГУП, гьадан месэла гилани гьялнавач. Чна умуд кутазва Сергей Алимовичак, гьадак кутазва умуд, я республика хьана кӀанда иеси, я хуьр хьана кӀанда иеси, я район хьана кӀанда иеси. Иеси авачиз ава. Зи тӀалабун ихьтинди, куь патайни, куь депутатрин патайни, чна гьар йисуз кхьейди я, за куь главадизни лагьайди, гьада вичин депутатрарни къулар чӀугуна, мад кхьин хьи кагъаз. Сергей Алимович райондиз къведайди мукьварал. Чна ада вилик гьа месэлани эцигда. Мад эциг хъийида. Гьада ГУП-рин патахъай вичини лагьана, ГУП-риз, чилериз иеси хьана кӀанзава лугьузва. Чун алахъда мад и месэлаяр туькӀуьрин. Им зи тахсир туш, за квез авайвал лугьун, акьван чна арзаярни кхьена, акьван авунва, гьеле яб ганвач. Чи умуд ква гила хьанвай цӀийи руководительдик, Сергей Алимовичик. И учётра патарал алайбур. Заз шумуд йис я ван къвезвай чи главайривай, са куь глава туш, вирибур. Патарал алай, налог гузвач, муькуьм гузвач, атӀам гузвач. Патарал алай инсанар вад-ругуд йисан къене садрани хтун тавуна жезвай туш. Патарал алай инсанриз чпин мукьва-кьилияр авайди. Патарал алай инсанриз багърияр авайди инал. Патарал алай инсанар хтана кӀвалер эцигдайла квез акуна кӀанзавайди. Ам гьикӀ лагьай гаф я, актуализация ийизвач, регистрация ийизвач. Ибур вири куь кӀвалахдин зайифвилер я, главайрин. Са куьн туш, саки вири главайри гьакӀ. Им за квез лугьузвай ихтилатар вири чаз акатзавай. Им зи контроль зайифзава лагьай гаф я. Зун, зи гуьзчивиликай куьн хкатна лагьай гаф я. За лугьузвай ихтилатар. Гьам за заз лугьузвай ихтилатар. Ибур зи тахсирар. Но за квез авай гаф лугьун, икӀ жедач, икӀ за геждалди ихтияр гудач. Дигидай цин патахъай чун меслят хьанвайвал, за квез зенг ийида. Гьа и йикъара чун санал фиданва. Килигда вуч авуна кӀандатӀа. Куьнни яргъал жемир, къерех жемир, гьа насосрин патахъай им инсанри эцигзама месэлаяр. Гьам кӀан-пун ахтармишна, хъсандиз, дуьздаказ, эверна специалистриз, гьикьван пул герек я, вуч авуна кӀанзава. Абурал юкь вегьена федеральный структурадал, УВАС-дал месэлаяр туькӀуьриз жедай туш. Лап четин гьал я, вацӀа яд авач. Исятда са куь хуьре авач дигидай цин проблемаяр виринра ава. Им гьялна кӀанда, гьакӀ лагьана, чаз четинзава, чаз куьмек це, ада куьмек гузвач лагьана, хьана кӀанзавай туш. Куь къалабулух акатна кӀанзавайди, куь вилик фена кӀанзавайди. Заз, месела, Эминхуьре дигидай цин проблемаяр авай чизвач. За квез авай гаф. Заз чизвач. Маломишинский канал, кстати, ремонтдик кутунвайди. ЦӀи. Маломишинский канал. А? Рекьеризни, рекьер кьунар, гьабур акъвазарна кӀанда, рекьери къерехра куьне къелемар. Инал хуьруьз са хьтайла гьикьван хъсан тарар ава. Гьабуруз креж куьне ицӀи янайдин, гьикӀ янатӀа лап ихьтин ам аквазва. Хуьруьз хквезвай цед гатар я, инсанар я, гьабурни куьне фикирдик ама. Йисаралди куьн са бязи варарал алаз строительный мусор. Участковыйди къуват ишлемишна, авуна са рейд, тухвана куь депутатар, куь администрация. Гьуьрметлу Мегьамед стха, инал алай къванер ахчу, им куь чин я, им квез къимет гузвайди. Атай, хтай инсанри. Абур незаконный кӀвалахар, административный правонарушенияр. Инал Тарлан Межидовича квез антинаркотический комиссия, антитеррористический комиссия, протоколдин тапшуругъар эцигнава Совет Безопасности. Ибур гьял тавун, им куь хиве авай кӀвалахар я. Ибур вири протоколда кутуна, вахт эцигна гьялна кӀанда. Гьял тийиз хьайитӀа, чун мажбур я закондин маса рекьер ишлемишна квехъ галаз рахаз. Заз къведай сеферда квез замечанияр ийиз кӀанзавач. Аялрин бахчадин патахъай, юлдашар, зазни кӀанзава инал аялрин бахча хьун, садик хьун. Садикдиз чна чилни тайинарнава, вири хьанва, технический заданиени исятда гьазурзава. Садикар эцигун, за квез гьикӀ лугьун, за цӀи эцигда, къведай йисуз эцигда лугьуз жедач, за са кӀвалах чида, гьукуматдин аялар рикӀ амукьайтӀа, 25 лагьай йисалди ихьтин хуьрера виринра садикар жеда. Чун алахъна садикра программайрик кутун патал. Программадикни ква. За гьа исятда квез ама цӀи проект авуна къведай йисуз эцигдай гафар лугьуз жедач. Има садик эцигун 100 миллион манат пул я, чаз бюджетда я хуьруьн бюджетдиз ахьтин пул авай туш, я райондин бюджетдиз ахьтин пул авай туш. Чун программайрик экечӀун патал чна алахъзава, чун алахъзава. Чаз кӀанзава Эминхуьре садик хьана, чна гьам и садик ина гьикӀ ятӀани жедайди я, лап вини кьил пуд-кьуд йисан къене, вини кьил. Вини кьил. Чна а садик ийидайди. Аялрин бахча эцигдайди. И гаф заз квез ихьтин кӀевидаказ лугьуда. Экверин патахъай и площадка хканвай туш, спортивный площадка. Гьама квев ахкузвайди ма, законодательно хканвай туш. Хканмазни эквер вири жедай. Гила муькуь месэлаяр. Зун рази туш, куь хуьре налогар кӀватӀ тавунвай хуьрерикай сад я. 16 агъзур тир куь 100 процентов хьун патал. 16 агъзур кӀватӀ жедай, за чидач. 99 процент хьанва куь налогар. Куь вилик эцигнавай актуализациядин месэлаяр, чилерин месэлаяр гьялнавач. гьялна кӀанда. Куьне лугьузва имуществодин кадастр къимет инсанриз кьезилвал я, гьелбетда, тӀимил хьанва кадастр къимет. Гьа са вахтунда куь кӀваче, куь агьалийрин буржар ама. 14 лагьай, 15 лагьай, 16 лагьай, 17 лагьай, 18 лагьай, 19 лагьай, 20 лагьай йисарин буржар ава. И буржар кӀватӀайтӀа и йисарин, квевай куь налогарни ама жезвайди тир. И кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда, гьуьрметлу секретарь, гьуьрметлу амай юлдашар. Гьа и налогар кӀватӀайла, квевай са гьа насос куьне за и вилик эцигдачир. Чна куьне инал лугьудай отчётдал. Чна чи налогар кӀватӀна, чна хуьруьз чна насос къачуна, артух кӀватӀна. Чна ихьтин месэлаяр гьялна. Гьам куь ихьтин мердвал жеда, гьам куь итимвал жеда. Куь администрациядин. Ихьтин насос патахъай зи вилик эцигдай туш кьван месэлаяр. Регистрация авунвач куь объектрикай са пай, коммерческий объектрикай. Бес квез килигзавайди, мад за квез лугьуз, куь участковый куь къвалав гва, куь сад-сад гъавурда авай инсанар. Ишлемиш къуват я, юлдашар. Бес ибур куь налогар туш? Актуализация куьне ийимир чилер, кӀвалер, ибур куь налогар я. И месэлаяр куьне ийимир, ибур куь налогар я. Бес са касди налог гана, къуншиди налог тагун дуьз яни, юлдашар? ЧӀехи налогарни туш кьван алайбур? ЧӀехи налогар туш кьван кӀвалерин, чилерин алайбур? И муькуь мажбурнамаяр муниципальный, СЭД-дин, СМЭВ-дин, муькуь кӀвалахар, гьа, муькуь хуьрер хьиз куьнени авунвач. Квевай йисан эхирда амукьна куь счётда пул, 66 агъзур манат пул, гьам ишлемишиз хьанач. Мумкин я, 31 лагьай декабрдиз атана за чидач, гьикӀ ятӀани, ам ишлемишдай рекьер, хуьлер жагъурна кӀанзавай тир. Чилерин патахъай, гзаф чилер гьакӀ ишлемишзава, баябан, куьне лугьуз чилер авач, чилер авач. А я муниципальный контроль, кутур контрольди, кӀумизди. Хуьруьн майишатди чилери кӀвалахна кӀанзавайди. Им муькуь девлет, и чилер. 1 гектар чили инсандиз хийир гузва 400 агъзур михьи пул. Куьне лугьуз чна кӀвалахар авач лугьуз. Бес ибур кӀвалахар туш? Гьайиф тушни чилер гьакӀ баябандиз элкъвена, баябанлухдиз? Чилер ишлемишунин патахъай, регистрация авуни 84% я, лап тӀимил я. Объекты капитального строительства, яни кӀвалер, 82%, лап тӀимил я. Ибур вири куь налогар я. Амма вири чилериз амунвач. Гьа чилер ишлемишна, инава куь предприятияр, сельхозпредприятияр квевай са СПоК авуна, чна амиш лугьузвай ихтилат. Республикада лугьуз, исятда девирар дегиш хьана, гьукуматди куьмек гузва, гун патал чаз тӀимил кьван законар чир хьана кӀанда, юридический рекьяй. Чаз чир хьана кӀанда, гьам план-проспект авуна кӀанда, бизнес-план авуна кӀанда. СПоК авурла, сельскохозяйственное потребительское объединение, кооператив хьиз има, са вад-ругуд арендаторди. Квез мумкинвал ава грант къачуда 20 миллиондилай 70 миллиондал. Квевай техникани къачуз жезва. Грант, им безвозмездный пул квез гузвай. И кӀвалахар куьнени, чна совещаниера лугьузвай кӀвалахар фагьумна, ахтармишна, инсанрал агакьарна кӀанда, ихьтин мумкинвилер авай чирна кӀанда. Урусатда куь аялар, куь несилар ава, гьабуруз а кӀвалахар чизвайди, гьабурукай санал вилик туна, хуьре ихьтин дуьз тӀебиат арадал гъун патал, хуьре ихьтин, урус лагьайла, созидательный кӀвалах арадал гъун патал, чилери кӀвалахун патал, гьахьтин кӀвалах тухвана кӀанда, квелай аслу жеда гзаф месэлаяр. Квез гьуьрметни ийизва, заз аквазва куь отчётдихъ яб гайила, депутатрини куь тарифарзава, халкьдини куь тарифарзава. Квез исятда вири мумкинвилер, куь жегьил итим. Гъиле кьуна и кӀвалахар. Администрация, управлениейра, отделрини квез куьмек гудайди, гун тӀис куьне заз лагь, гъиле кьуна и кӀвалахар твах. За тарс гузвай туш квез, заз и кӀвалахар куьне авуна кӀанзава. Эминхуьр вилик жергеда авай хуьр хьана кӀанда, исятда куь кьулухъ жергеяр ава. Зун лап нарази и жигьетдай. Са бязи показателар зайиф я куь. Внутрихозяйственный каналар учётдиз къачу, рекьер учётдиз къачу, накладкаяр иля, гьабуруз шагьадатнамаяр, яни правоустанавливающий документар къачу. Ина атӀуз санитарный месэлаяр, за ибурукай вири рахадач, инал инсанри лагьанва вилик квай месэлаяр, ибур вири пландик кутуна къведай йиса. Авуна дорожный карта, авуна куь администрациядин работникрикай ответственныйяр приказдалди. Зал куьне агакьарун лазим я ихьтин протокол. Гьа протокол зи квяй гьар са кьве вацралай, пуд вацралай садра совещанийрал хабар кьадайвал. Зи контрольдик жедайвал. ГьакӀ хьана кӀанда. Мад сеферда за чи жемятдиз лугьуда чухсагъул, куьн атана, иштиракна, куьне главадиз хъсан къимет ганва. КӀвалахиз кӀанзавай кас я, за квез авай гаф лугьун. Мумкин гъавурда тахьун, вири садлан гъавурда жедай туш. Куь къуватар сад тирди заз аквазва, хуьруьн гьал, тӀебиатни пис авач, вилик кутур ам, адаз куьмек це. Чна чи патай жедай вири куьмекар гуда адаз. Гьам консультативный, гьам ихьтин муькуь куьне чи вилик эцигнавай месэлаяр чунни гьазур я квез куьмек гуз. Анжах вилик кутур, гьада вичи вилик квай ихтибарни кьилиз акъудун патал зегьмет чӀугура. Кваз хьайитӀа гъалатӀар, чун инсанар я, кӀвалахда жезвайди кӀвалахзавай чкада, атана лагьана кӀанда, гьуьрметлу кас, гьуьрметлу стха, гьуьрметлу дуст кас, ина гъалатӀ ава, им икӀ гьялун хъсан я, инал са бязи ихтилатрал зун нарази жезва, цӀийи месэлаяр, дигидай цӀийи месэлаяр. Приказдал куьне тайинарнавани куь администрацияда церал машгъул кас? Вуж? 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 Зи сара работник маз я. ТӀвар вуж? Ахмедов. Ахмедов. Гьам физвани къаналрал, килигзавани? Гьамни физва, ахпа и работникри физва. Куь фена хийир жаван, результат авани, нетижа авани? ВацӀа яд ава кьван? За суалар авани? Да, лагь. Багъишламиша, заз мад галай рахаз лагьана, вахт тамашазва кӀанда квез. Единственное, гила чна, чи главадал гила вири тахсир гъизва чна гьамиша ма. Са кӀвалах патал ма. Вучиз лагьайтӀа и дигидай цӀийи вопрос патахъай, исятда аватай вопросдал хьайила, только чаз чир хьана кӀанда, чун заблуждениеда ава, чак гьадагай тӀалаб жезвач. Вучиз лагьайтӀа гьа касдизни лугьузва, пул тагъанмаз яд агалдардач. Чаз ам ихтияр авани закондал, чаз квез минет хьуй, квез гьа жаваб це ман чаз. Ва ихтияр договорар кхьидай ихтияр авани чаз? Договорар кхьидай ихтияр ава. Дигидай цин гектардилай гьикьван тир гузвайди? Гьикьван? Гьам гана кӀанзавайди я, ам законный я. Законный я, 300 ман. Гьа пул тагун себеб яз, пул кӀватӀ ийизвай куьне я, и каналарни ремонтрик кутазвач, акатзавач. За чидай гьалда гектардилай 300 манат пул, и муьжуьд гектар куьне лугьузвани, са касни авай туш ваъ лугьуда. Акъваз, акъваз, за исятда эхирдалди. Договордиз вичин юридический къуват авайди. За чидач квез ихьтин договор ганатӀа, за хъел акална, куьне завай хабар яхъ. За чидач куь гъиле гьи договор аватӀа. Гьа икърардиз куьнни, яда, ФГУП, Минмелиоводхоздин руководстводихъ галаз кутӀунвай договордихъ галаз, гьадаз вичин юридический къуват авайди. Гьадаз хьана кӀанда счётар, гьана хьана кӀанда вичин къайда. Зав агакьара куь договор, зани адаз къимет гуда. Пул гана кӀанзавайди я, закон я, федеральный закон, гьам чӀурдай ихтияр авач. Гьам чӀурдай ихтияр авач. Лап тӀимил ава кӀватӀзава чна пулар, гузва лап тӀимил пулар. Им маса месэла. А къанаврикай рахайла, авайди къанавар федеральный, куь ада квайбур, ибур федеральный къанавар я, гьабур иесияр я гьабур. Ава республикадин балансда авайбур, и хуьруьн къене физвайбур, гьабур куьбур я. Гьабуруз правоустанавливающий документар хьана кӀанзава. Гьайиф хьи, я ибуруз правоустанавливающий документар авач, я федеральный каналриз правоустанавливающий документар авач. Гьа месэлайрал машгъул я. Гъавурда кьуна, яд жедайвал чна вири серенжемар кьабулда. Завай жедайвал, чун санал фида анал. Да, атуна и касди чаз чпин кӀвалахарни акъвазарна атана, чаз яб гана, куь патай, чи жемятдин патай чухсагъул, аферин. За умуд кутазва, и куь кӀвалахриз, куь гун ийизвайди куьне гележегда куьмекарни гана, и садакӀа кьудана. Сагърай, чухсагъул квезни.